ti Apo. Surutan tay amin pa nagtiag tayo, ay apot ragsat akan tatayo. Nagragsak ti makipagpagnai ti Apo, itilawag na, nagragsak ti makipagpagnai ti Apo, itilawag na. Umatidek tay isut mangisuro, noong may sulisok ti demonyo. At talektay di panakabalin na, ay apot ragsak dayawen tayo. Daldalan naplot asiken ayat, isut tanga den tay mangted ti grasya, ay apot ragsak mapanjay gloria. Nagragsak ti makipagpagnai ti Apo, itilawag na, nagragsak ti makipagpagnai ti Apo, itilawag na. Isumadeng genyo kumamamin, awan sa baliin tay biruken. At datayon ti bagin Jesus Cristo, ay apot ragsak ti at sursuro. Nagragsak ti makipagpagnai ti Apo, itilawag na, nagragsak ti makipagpagnai ti Apo, itilawag na. Makipagpagnai ti Apo, itilawag na, nagragsak ti makipagpagnai ti Apo, itilawag na. Nagragsak ti makipagpagnai ti Apo, itilawag na, nagragsak ti makipagpagnai